Sügis 1939. Euroopas lahvatanud sõjaleegid jäävad Eestist veel kaugele, kuid meie riigi saatus on juba ammu paika pandud. Me oleme ainult illusioon. Nüüd jääb kogu rahval üle, kas hukkuda või õppida ennast müüma. Ühes suletõmbega litsid. Erakordne Merle Palmiste, Andres Tvinjaninov ja paljud teised Eesti tippnäitlejad. Mart Sanderi kaasa haaraval menuromaanil põhinevas uues ajaloolises draamasarjas Litsid. Juba täna õhtul kell 21.30 kolmes.